Dak ne kevang thu ong ha. Hala lang arnam thai ko. Oh, po nangvang rino choklo po aya. Good morning guys, welcome back to another vlog. Lasi non abang ke hong-et lipo pulo. Hong-et lipo pulo, amat pini car ponpelo, bike si ponpo, ingpal ke ani shopping mati. Amat apa mo ko ke T-shirt si chingchoi po pulo. Athe pani sindir potum nangpu, nang shirt pen T-shirt chingthang si asapso chelon muchel ason pu. Amatsi kachingthang ke T-shirt si chibon po pulo amat, non abang ke chingchoi pon po pulo amat, amat ako shirt lilo. Athe ma arni khor ping mati. Amat la asapso yo. Koson lapi ho. Sunburn ason la bike ke la iri adi air hang diti. Amatsi lalo. Athe ma non ke la tovar kung pini lo, jirpo atum nanghong lo, si hadak lo, non ta palipo. Okay, so non abang ne hem pen nangle le opong pen nangthan lo di, tovar along jirpo atum nanghong koklo pu dak si do, ingpen lasong lo, ingpen ko inut dolang, inut dolang lake, ingke non abang konat tong song atum nangpajui bang ne pini na lo. Lihonjar. Lihonjar. Lihonjar ene ke aphrang dam dam ulo. Video sa dopo. Video sa ne dolo ne channel along he. Hini ne thom ne bak dolo bon. An dopo. Oh, mo hala ta langle lang pulote. Description along mo ne pipo. Lasi non abang dak pen ba nang di. Non abang bike do, ne bike dolo, ke song bike dolo. Pini bike pen lo, bike ride to Lihonjar. Chalo. Hong kram si do yo. Ako jirpo inut aphan kanghong. Inghong bom, inghong bom lo non. Kanghong lok lo. Pini ke song handsome chetli ma lo. Pang-et chet. Pang-et chet son di. Atun bian pini handsome chet ne long klang biar handsome ulang ta. Lihonjar keso atovar engle engle lo yo. Amat netum. Towe pen banghini ja. An tu chelang. Amat asapso aning chir chet chet an dulu di. Non ke. Amatsi dak hotel so do yo. Bidong lo ini dak. Cholang ponpo. Chobon lang pini son dak. Lambo ma non ma son la. Dah. Dah. Portha si long yo. Non abang portha si mar bomlo. Portha chobon lang. Emo chodan dak pen bar po. Timetable ekdom engno thai titi lo. Pen video edit lo, video edit tangdet pen anke mek jangdet pilo, ako non abang adap ako thurdap hoi lilo. Komatsi ekdom pilo pu ko. Ya orang no isi lo. Ta thangthe. Non abang ke jui dam lipo ya. Lang ingsam dop charnim dam lut pu kalite. Arlo abang ke non ko ke apartha bonai tangte la amat ekdom gorom pik. Thang arlo amatsi hong ter lap liyo. Dak ke laso arong do yo. Ekdom ingsam dop tomon kevang thu ke. Apartha chotang lo, ingkrang ling dong sam. Non abang ke jirpo atum abang dam thu lo aphrang netum aphrang ho. Dam bomlo. Waterfall adim an. Non atum ta dun pon ke. Ha, chalo. Waterfall adim nangle lo yo. Non abang ke arleng sun bomlo. O ingpen. Kaphang ok doi chethan jok lo, arni so tang. Iri thu ekdom so ang lo, dari nai be. O ingpen, eson ala. Ne ladak kevang, aphong dopik lo, anta pini abang e. Dak arleng angsong ne tovar kung don ta lang asi arjulong. Ekdom asi thepik an. Pini lang the uban lasi. Nangle rok lilo ke yo. Nangle rok lilo. Nang join ne la, nangle rok lilo. Nephan ahok matha di, lason do, song. Nangthan pu de. Ladak ne kevang thu ong ha. Hala lang arnam thai ko. Oh, po nangvang rino choklo pu aya. Theklong ong lo. Vang nang theklong ong nang mane bi. Nephan nang lang thu selet lo. Non abang ke. Yo, theklonglo ke. Kulat long, kulat lo di. Kulat. Karbi alam mane. Dukan pu mathe ne, dukan abang alam pen na. Kulat atheng no si do. Ekdom ingcho tan yo. Pima ke nang do lalo dak si. Majok le laso kulat bi sita thekser lo. Business ekdom non e chingthur lo Karbi atum ta. Dak ke neta waterfall do, ningkreng barla ta vang bangdui mati nangjui bangdui, kelang bangdui. Lasi dak son ekdom dukan bi ako me-o alam lo. Ako non son hadak nani pen hormu chevan tine jat do dak easily longpo. Lang do, lang kangsam yo, juice ekdom do lap lo. Whatever you need. Ahok mata dak aphrang kevang pen non kevang asapso difference lang. Non ke ladak si tovar ke semar pet lo yo, angsong si van pet lo. Aphrang ke la nephi theklong bo. Laso aber si tovar do. Non dak longle thok thip lo. Amat Tovar abang dak ako methusen. Ladak ke aphrang ne video along nangtum langlo pulote Lihon jarpo theklong. Lake asomoi ke tovar avelang mati dak ha. Lalo. A difference noi do-olo yo. Langme-olo. Pudamlote. Yao, song edam bomlo. Lang ekap, janglut na dei, chere tu. Oh, nangkarlu lak lak ulo. Nang lak ma lak lak. Ha? Lalo ne nangthanlo, gari vek uri pa. Ne methang chibi gok la ha. People. Oh, nang song kangdong ma laksi. Harak me mana lo bu? Song long so bu te. Dak ke lapu-an vang-et thu ke a temperature ekdom down haklo. Ingsam doplo. Lak lak lo dei. Seta non namso hingni phrong de mijat po. Non abang ke waterfall le, ne phrang si dolo yo. Nangtum theklong tangdai lo, seta konat bak lang thudet po. Arleng ta do yo, bang nang-jui. Ne phi lo, non waterfall nang vangpo. Aha, lahelo yo. Lihonjar waterfall. So, ne main camera le use kalidet, mobile pen lasi la. Mobile le mic me-o-edet mati, mobile ke dei. Inbuilt a mic chot, lasi la lang apot ingreng side hai. So, arju bor-i bor-an. Komat atum ne nekai abang ke Lihonjar ekdom terpik an mati. Amatsi non abang ke komat atum tong sapha ne exactly chini he. Seta majok le sapha seta Lihonjar along lason kapangthirpon asai kedengpon atum aphan ke ekdom ning aklong manchurolo. Dak pen ke bar pulo ing pen ke non abang netum abang pen la Hongkram pen Lihonjar atovar vangpet abangsi vanglo, seta non abang ke lapu tai pina chu asai pen sako non abang juiponpo pulo. Tovar abang ekdom adim langmesen do yo. Amatsi netum dak sangkok. Amat mathalo, amat song manang pulo. Son lo te, itum mon hem de ke ingting kukpo, pot dak le video pajut nangpo pu, amat neta mathalo. Oh, kalang kalang ko, hom talo pu lo. Anung abang ta car pensi pajut, car light pensi pu lo ha. Amat ke non abang ta jokji ta le. Yo, la. Non ta mobile light pen le yo. Seta lalo, pini vlog ke lang cholo, thek kangting vlog yo. Vlog ke thihek pu seta lalo. So, pini vlog lang cholo. Un pu te. Channel sa tong tu nai.